Hola, hola amigos, ¿te atreves a hacer estas super lentejas? Pues vamos que se nos acaba el tiempo. Cogemos una patata, una cebolla, un tomate, 4 ajos, pimiento rojo, calabaza y esta maravilla de costilla ibérica. Vertimos la uva y los ajos en una olla y a los segundos la costilla. Una vez tenemos la verdura pelada y lavada, la cortamos en esta medida. Vigilamos la costilla y va perfecta. Seguimos cortando. Una vez está doradita, retiramos y reservamos. Y ahora es el turno de la verdura. Cortamos un chorizo a trozos, lo añadimos y la calabaza y la patata también. La costilla reservada, rallamos el tomate y 500 gramos de lentejas de calidad y removemos bien. Agua y dejamos hervir 1 hora, al final a fuego lento, hasta que esta recura ya está preparada para emplatar y disfrutar. Mirad qué melosas. Riquísimas. Ahora solo falta probarlas. Muchísimas gracias y buen provecho, amigos.